Khazani mari gijing song norok nukna khoroksa chini tiprasa takuk bujak mani social media o tau perlai viral ngjak trending choli tonga bo a bujang nani khe kuno value krida na tamo kun bin khet kun respect marok kri kheda bobo to khoroksa borok no ble bobo to khoroksa bukung bara no ble bo bukung kologya na ble nang samani haino bobo sai tong na ble nang suma haino bobo sumui tong ble ngatangge ama hero khanya nang no khoroksa ni value no asuk tola khiklai ama ki asuk social media rogo viral khai bunyo lachima chincha khai ne phunuk mani amu belai chaya dobo are dobo chwang nangja phanang khana bo arni bo aro kisasa mistake phan khai kena bo program ni rules and regulation bo saimia phanang khana saimia joding saimia tong ke bono phorongdita kisa bujokdi bujogoi bo mani elang lak obossoi mani nai bujinai a jefru bono bunai bo tangai I card sanma kala khe a tipra idol nanen bagui da I card nang na tamo I card kare khe aro mana ya hasibla na tam bahai kun bujimalia saimia bongna bomdu system abo program nanen bagui ba I card rok na khoroksa borno bunani bahai khe a bunai sab rights reka bo ta kaisa borno hanyo bunani bono sabo ଅଧିକାର ka han am hage buiman haja am belai sali hase chin tiprasa am ti rong mane belai hamya ge ta kaisa ngangke hanyo je jafano chin tiprasa rok jespan kisa ti khangke no han camera sak laitin ni youtube ro laitin ni views mana bagai nai rangle mo daman maya saimia hanyo joton si youtuber ni tongmasu saimalia youtuber bangmani pa je jafan program khangke angke belai sajakliya bo bono bulai mani tamni gangke bo hanje salkisa sikang bini beri rok kharjagini bo onek dukhu kalaijak gatai bo kobama hamya rokno bo be buini kasarok suiro hini khnao ama herok sung social media o buini news channel o nukha ama he borno sa tini ama ke thapra rok rinai social media o buini phunugo nyai lajmi sija khayong gangke ama to belai saya belai hamya chin borok sabo buini borok ja bukung kolok rok ja bo tangai hake bunanang no tini bagi asang lajine hambai bujinai borok bujide bujiakha tong अरे नों तो जाजेस दा नो ठीक है नाने फके नाई तो निता नि जागा नो आसे तो निता नों ले बीआईपी से आसे तो ले बीआईपी यो नों तान बीआईपी आसे तो मा नों चल नो आई चल नो Nung